Toidu Sporting Club Toidu Luku Hamkrai Bodol Taklai 2024 bisio bahano lai thangnai bisini hai khlai 4th Indigenous Traditional Attire Food Festival haino hai chongchai firka Toidu hati ganawo o chamungter chengjagmani 6 January wo tei of Food Festival angnai sal thamromui 6 7 tei 8 January 8 January angkha paithakni chamungter o chamungter sharikni dam thamni simi chengai horni dam chuku jora khlaijago Toidu Sporting Club ni adongrok saka Toidu Food Festival khlaimani naharmong angkha chini siri sitini chamungno tei bokuchugo tisanani tabungni molo hingke jotono Chinese chamung phatar hasteni chamung thoknang muirok chalayu tabukni cherai rokbo abo haikeno chalai tonglayu haini bagai tabukni generation ni cherai rok chini chamungno sinithun soimanthun chathun honoi o naharmongno tuino o panda no luadi jakahni saikhanarika Toidu Sporting Club ni adongrok Festival khaijamane main odi chatama why bise khaijaka food festival Pilain hambai maru media person no kok sanam sungma haisi sung since 2020 ni simi khaimani takbai 4th Indigenous Traditional Attire and Food Festival sung takle bisi bai 4th time songjagai dong sini sung tambagi sung khaijaga hanmani ke sung naidi sung saimano sini ageni sri sitini je samung rok no sung ki buta abono sung practice khalelia sung nailelia sung modern ni ba Chinese ni obai jinis phatar hastini samuroma sung sringlai dongsu ni birani ni chaumi egg roll mai rokman sung sringlai dongsu ke sung mone bagai sung sini traditional sini obono sung taibu sung kuchuk tisena bagai sini ageni Sri City ni sini samurona sung taibu promote khane na bagai kuchuku bino fungne na bagai sung omon bagai sung protibosone sung tabu bai 4 years song ka sung obaika song salemani sporting club bai luaji jak ga taibu sini kanmung ronu bhaine sung belaikena taibu sung kuchuku tisena mo sungo sung nukjaga sung bibeno father hasore benen thangkangai sini borokni takmung mane tak borok rok sung kan laika busuksi ekdom belaikena naitok haika kaise sini jaga sung sini borok ni sini tibrasani sini traditional ni sini jaga mon bagi sung onek sung wanso laika sung mai ka sung kaisa sung obo khaikengai program obo ke khaikeka sung taibu sono bai sung tutui sono nuk tutui ni sung sini dress rakno sini kan bono tai buino phung bagai sung haikai sung taklai 4th Indigenous Traditional Attire and Food Festival sung song salemani abo sabo lua janai sabos Sporting Club Toidu nang karen tam ko angke member nklayu aro ke food festival ke ama sodo triprasaran chamung sine phaljak nate eguro teguro budo phaljak he oro kuno chini suri triprasaran chamung simone oro suijak tongo only traditional ni chamung simine salbusuk rong mai panda songjak tini miya salja thangka tini bai 2 days songnai salbusuk ni bagai 3 days ni bagai 6 7 8 January tara o nai tongnai hastene jotto lukorona bom hai kok kasara mo songnang ang hastini joto lukorona kok kasara mo suksi no naidi almost like state level high ni mano sung naine vedisini tuido hai amsa yo sini sikunsa tuido hai amsa jagan sikon dago sung hai kaisa kotro sini borok ni bagai sini traditional ni bagai sung jai ko phunogi tongmani ang joto sare tripra hastin borok no ang kok kasara mo sungo nro faidi joto jagana tabo nrok naimanai YouTube channel nrok khulog na ka naimanai sini Toidu Food Festival ni sar sakan dugnai joton jagana nugnai mon bagai nrok bhaino faidi nai faidi sini Toidu para hai Toidu amchai hayo sikonja jago sung bhaike arrange khai tong sini traditional no bhaike kuju khane bagai sung khai tong mon ba ang joto hatin brok no faina bagai ang joto no kobong ya pharo Sporting Club ni bakhang khai